Ini sih keren banget. Abang ini membuat motornya bisa mengeluarkan musik setiap remnya ditekan. Lebih asik ini sih daripada knalpot brong. Ini sih keren banget. Abang ini membuat motornya bisa mengeluarkan musik setiap remnya ditekan. Lebih asik ini sih daripada knalpot brong. Ini sih keren banget. Abang ini membuat motornya bisa mengeluarkan musik setiap remnya ditekan. Lebih asik ini sih daripada knalpot brong. Ini sih keren banget. Abang ini membuat motornya bisa mengeluarkan musik setiap remnya ditekan. Lebih asik ini sih daripada knalpot brong.